hika hmun ah a ka pe i tuchun zongah Pathian biatak hika hmun ah phuang kho dingin nunnak a ka zuah i caan a ka petu kan pastor te le Khrihfa upa nan cungah kaa lawm timi ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh i Pathian bia chungah khan kan lut colh hna lai i caan tawite chungah Pathian bia hika hmun ah ngai ding in a rami caan pek in hika hmun ah a rami lawng ti kan si caah Pathian biatak chungah khan kan lut colh hna lai. Nihin i chimh ka duhmi cu a tlangter bantukin chim ka duhmi cu dawt timi sullam cu nawlngeih hi a si timi si lai. Dawt timi a sullam cu nawlngeih hi si timi si lai. Dawt kan timi cu nawlngeih hi si ko timi te hi si lai. Cu vialte cu chimh kaa timhmi si. Bible ca a kenmi kan um si ahcun Bible ca hi pathum pali in tampi in Bible ca kan chim lai. I pakhatnak bik ah Johan dal 14 cang 15 kha Bible ca a kenmi kan um si ahcun Johan dal 14 cang 15 kha kan zapi tein kau ṭi hna usih law. Hika chungah hin zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh Khrih nih vawlei a tlonlen lio ah a zultu hna amah kuṭeng bak nih Jesuh Khrih nih a chimmi a kan cah takmi a si. Jesuh hmurka in a chuakmi si caah khan hika hmun te ah Johan dal 14 cang 15 nak chungah nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai. Cun Johan dal 14 thiamthiam 23nak Johan dal 14 23nak rak rel ṭhan lai. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Ka rel ṭhan lai. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Johan dal 14 a donghnak bik ah 21nak te kha a karlak te ah ka van rel ṭhan lai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt hna lai i kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Hallelujah! Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun a ka dawmi cu pakhatnak bik ah a chimmi cu nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih lai tiah Jesuh nih a ti. Nihin ni ah Khrihfa zumtu Pathian fanu fapa vialte nih hika hmun ah Jesuh Khrih a hmurka hrimhrim in Jesuh nih hitin rak ka daw hna seh hitin an lungput ngei hna seh tiah Bawipa nih a kan sawmnak aw cu Jesuh kan dawtnak cu a nawl kan ngeihnak hi si. Zeitindah a nawl cu kan ngeih lai? Bawipa nih a chimmi Cathiang hika hmun ah Bawipa nih thlaw a chuah hnawhmi Bible ca kan kut te ah Bawipa nih a kan pek. Cu Bawipa bia cu nangmah le keimah nih thlacam bu tein Bawipa bia cu kan zumh i kan cohlan i kan nunnak ah kan i nunpimi kha Bawipa nawl ngeih cu si. Hallelujah! Bawipa a nawl kan ngeih kan ti tikah khan kanmah taksa zuamnak in nawlbia va zulh kha si loin Bawipa nawl ngeih timi cu Bawipa nih bia a chimmi Cathiang chung i Bawipa nih a chimmi a biatak kha na zumh i na cohlang i na nunpimi kha Bawipa nawl ngeih cu si. Hallelujah! Cucaah cun hika hmun ah Jesuh nih a timi cu fiang te a timi cu nan ka dawt ah cu ka nawlbia kha nan zulh lai a ti. Zulh timi Laimi hika hmun ah Lai Bible ca aa tlaihmi nih cun zulh tiah a ti i NIV ah cun zeitindah a ti tiah cun zulh kha si loin obey tu kha a chim duhmi si. Zulh le kannih nih zulh le ngai timi hi Laimi nih tampi kan hman. Asinain Mirang ca le atu a dang version ah cun zeidah a hman tiah cun obedient le obey kha tampi a hman. Obey le obedient cu aa dang tuk. Kannih nih zulh le ngeih kan timi cu bia khiatu ka chim ko. Sinain na hna in na ngai, Nan ha i na theih khakha ngai kan nih nih ngeih kan ti. Asinain Bible ca nih a chim duh takmi cu obey si. Obey timi cu na theihmi kha naa nunpi i a tak i na nunnak ah na nunpi ka na hlanpi mi kha obey cu si. Nihin ni ah hika hmun ah Bawipa hi kan hmurka in cu kan dawt ko nain Bawipa nih a chimmi a bia hi kan nunnak ah kan zum taktak lo. A bia hi kan nunnak zongah kan i lak taktak lo. Bawipa nih rak ka zum u. Bawipa nih a bia in a kan sawm. Asinain kan ruah i a si kho lai lo tiah kan ruahmi khi cu kan zum lo. Cucu nawl kan ngeih lo ca a si. Nawl a ngai lomi hna nunnak ah zumhnak um lo. Nawl a ngaimi hna nunnak ah zumhnak an ngei. Nawl ngeihnak le zumhnak cu a kalṭimi an si, aa then kho lomi an si. Nihin ni ah Laimi tampi nih kei cu Bawipa ka zum tuk kan ti nain Bawipa nawl kan ngai lo. Cucu kan hmurka in kan bia chimnak in a lenglei in Bawipa kan zumhmi kha si. Bawipa kha na zumh taktak ahcun a nawl na ngeih a hau. Cu a nawl ngeihnak cu taksa zuamnak kan si loin Bawipa nih a bia a chimmi hi na lung lunghrinnak ngei lo te i na cohlan i na nunnak ah a phalai na tuahmi kha nawl ngeih cu si. Hallelujah. Tahchunhnak ah fanu fapa a ngeimi lawngte kan si i na fa kha bia na chimh, ka fanu ka fapa hihi rak ka tuahpiak tiah rian na fial. Ka fanu ti ka ti hal tuk ti rak ka pe tiah na fial. Asan na fana na fanu na fapa nih na chimmi bia cu a ngaih ko. Asinain na fanu kha a ṭhutnak hmun i ka nu ka pa e a ti. Aw a ti. Asinain ti na herhmi kha an pe lo. A la lo. Cucu nawl ngeih kan ti kho lai maw? Cucu na bia a ngai kan ti kho lai maw? Mah ka zawn te hin Laimi nih bia ngeih hi zumhnak he kan fonh chih tawn. Bia ngeih kan timi hi nawl ngeihnak he kan fonh chih tawn. Mirang nih obedient, obey an timi cu aa dang tukmi si. Atu Canghleinak nganak chungah Jesuh nih a timi a zultu hna sinah Jesuh hi an hmurka in Bawipa na thihnak kan thi ve lai. Peter le bang cu Bawipa na thihnak ah ka thi ve lai tiah Bawipa kha vawlei taksa an sinak in thih ngamnak kha an chim. Asinain Jesuh nih an thinlung kha fiang te a hngalh hna. Zeitindah a hmuh khawh hna tiah cun Bawipa cu Pathian a si. Jesuh cu Pathian ah Pathian zakhat ah zakhat a simi si caah minung kan thinlung kan ruahnak vialte kha Bawipa nih cu a hngalh dih. Mah ruang khan taksa sinak in thih kan ngamhmi hi Bawipa nih kan chung maru kha a kan hmuh. Zumhnak taktak Thiang Thlarau kan nunnak ah Bawipa nih cu Thiang Thlarau a kan pekmi kan nunnak ah hmunhma kan pek lo i Bawipa bia kha kan cohlang lo i Bawipa bia kha kan cohlang i a nawl kan ngeih lo tikah Bawipa nih a lenglei in kan hmurka lawng in Bawipa na ca ka thi ve lai. Bawipa kan in dawt kan timi hi Bawipa caah a puan tukmi si. Laimi kan nunnak zongah nu le pa vialte hna na fanu nih na nawl ngai loin ka pa kan dawt tuk ka pa kan duh tuk tiah nifatin tein chim peng selaw na lung an hmuiter lai maw? Na bia pakhat na ngai ṭung lo i Bawipa ka nu ka pa na nawl ka ngai tuk kan zumh tuk kan dawt tuk ti ti na fanu na fapa nih an ti peng seh na lunghmuai na lunghmuai lai maw? Cu ve bantukin Bawipa Jesuh nih a kan chimhmi bia hi nangmah le keimah nih kan ngeih i kan nunnak ah kan i nunpi i kan cohlang i nifatin te kan nunnak ah Bawipa bia nih kan nunnak influence a tuah i Bawipa bia nih kan nunnak hi a uk a si ahcun cucu pakhatnak bik ah Bawipa nih dawt a timi cu si. Nangmah le keimah nih Bawipa hi kan mit in kan hmu kho ti lo. Kan kut in kan tong kho ti lo. Zeitindah Bawipa cu kan dawt ve lai? Zeitindah Bawipa Jesuh cu a nawl kan ngeih lai? A kan sertu cu Bawipa zeitindah a nawl kan ngeih lai ti ahcun a bia a kan pekmi hi kan zumh i kan cohlang i kan i nunpi kan kar hlanpi tikah cucu Bawipa bia kan nunnak a tling i cucu Bawipa nawl ngeih le Bawipa dawt cu si. Hallelujah. Hika hmun ah a ti ṭhanmi cu mah Johan dal hlei li cang hlei nak nga nak ah kan hmuh khawhmi cu nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh lai. Zulhnak pakhatnak bik ah zulhnak kan hmuh khawh. Zulh timi a sullam cu obey ka ti cang kha. Kanmah Laimi nih cun zulh kan ti i na hmurka zong in tahchunhnak ah thaisun a rian ṭuanmi kan si i thaisun ah rian kan ṭuan i ven kan zulh ve lai tiah minung pakhat kha kan hmurka in kan ti khawh. Asinain na pum taktak kha ven ah na kai lo ahcun cucu zulh a si lo. Kan pum taktak i kan i ter i kan mah pumpak kan i tel lawng ah cucu Pathian bia nih a chim duh takmi zulh timi cu si. Hmul le ka in zulh kha zulh a si lo. Cun 14 21 chungah kan hmuhmi cu ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai i kei zong nih ka dawt hna lai i an sinah kaa phuang lai. Zei ruangah dah thla kan cam tuk? Zei ruangah dah Bawipa kan kan hal peng ko nain zei ruangah dah kan cungah Bawipa ai phuang lo? Thei cang hna usih. Bawipa kan sinah i phuang seh ti kan duh si ahcun zeidah kan tuah lai? Bawipa bia kha kan nunnak ah kan cohlang lai, kan zumh lai, lunghrinnak ngei lo tein kan zumh lai, kan cohlang lai, kan zulh tikah cun Bawipa nih nan sinah ka phuang lai a ti. Ka pa zong nih an dawt hna lai, keimah zong nih kan dawt hna lai a ti. Bawipa dawtmi fale kan si dih. Asinain Bawipa kan nunnak ah ai phuan khawh ding ahcun a bia kha kan nunnak ah kan cohlang a hau. Kan zulh a hau. Bawipa bia kha lunghrinnak ngei lo tein a nawl kan ngeih a hau. Maka chungah khan zeidah kan hmuh ti ahcun pakhatnak ah cohlang atu bia ka chim cuahmah cu bia ka chim cuahmah cu keimah nih ka ruah ning keimah nih ka ka tuan chommi ka phuah chommi bia a si lo. Bawipa Jesuh nih a chim cangmi hika hmun ah ka nawh ṭhanmi si. Cu bia Pathian biatak cu na theih cang. Na theihmi kha aw a si tiah na cohlang bak khan na nunnak ah cu biatak nih cun influence an tuah colh. Kannih cu a theih lawng kan theih i cohlang lei tiang kha kan phan kho ti lo. Theihnak ah cun kan za tuk sinain Bawipa bia kan nunnak ah i nunpi cohlang kan nunnak ah karhlanpi tiang kha kan phan kho lo. Pakhatnak bik ah cohlang kan hmuh, pahnihnak ah zulh, pathumnak ah kan hmuhmi cu Pa sin i a rami dawtnak. Palinak ah cun Jesuh dawtmi si, Jesuh nih dawtmi kan nunnak ah kan fian chinchin khawhnak ding ah cucu Jesuh nih dawtmi simi Pathian fanu fapa kan sinak kha Jesuh nih nan sinah kaa phuang lai a ti. Panganak ah cun nan sinah kaa phuang lai i Jesuh kan sinah phuang a duh tukmi si. Zeiruangah dah zumtu Pathian fanu fapa kan si ko nain zeiruangah dah Jesuh kan sinah ai phuang lo? Zeiruangah dah kan nunnak ah Jesuh hi ai phuang lo tiah cun atu ka chim cia bang khan ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi sin lawngah kai phuang a ti. Hallelujah! Cu a nawlbia ka ti lengmangmi cu kannih nih Laimi nih nawlbia kan ti le cangka in zeidah kan kan theih colh ti ahcun phungphai ah khan kan ruah colh. Phungphai le nawlbia hi aa dangmi si. Bawipa nih bia a kan pekmi a bia bak kha zakhat ah zakhat lunghrinnak ngei lo te kan cohlang i kan nunnak kan nunpi mi kha zulh le nawl ngeih timi cu si. Hallelujah. 23nak ah a ti rihmi cu Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Ngeihnak, ngeihnak a ra ṭhan cang. Bia ngaih timi hi tahchunhnak ah na darling kha pakhatkhat na darling nih bia an ruah i an chimh. Na ngeih Na ngeih tiang lawng kha a za rih lo. Pathian bia nih a chim duh tangmi cu ngeih kha mu. Kannih cu maka tiang lawng kha ka phan. Ngeih timi kha tuahsernak nangmah pumpak nangmah pum ah action ah a lang hau. Ngeih timi cu Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. A ti tikah kannih nih atu bia kan chim i Pathian bia kan ngeihmi hi ngeih ah kan ruah. Na zum lo ahcun, na cohlang lo ahcun cucu ngeih a ti duhmi cu si lo. Na zum i na cohlang i Pathian bia kha na nunnak ah nai lak i a nawl na ngeih tik lawng ah ngeih timi cu na nunnak ah a tling lai. Hallelujah. Hi ti bia kan chim i kan ngeih sawsawhmi kha ngeih a si lo. Nu le va pakhat le pakhat bia kan i ngai nan ti i pakhat le pakhat nan dawtnak kha nan langhter lo ahcun cucu pakhat le pakhat bia ngai a si lo. Biangeih timi cu pakhat nih bia a kan chim i aw kan ti i cu aw kan timi cu a kan fialmi rian a um. A kan fialmi rian a um pakhat khat tuah ding ah maw? Cu a kan fialmi rian cu e kan ti hnu ahcun kan tuah i kan nunpi kan kalpi lawngah cucu ngeih a tlinnak si. Tahchunhnak ah nan nu kha kan dawt tuk tiah na ti peng. Sinain na nu duhnak pakhat hmanh na tuah lo ahcun cu dawt a si lo. Nawl ngeih zong si lo. Nawl ngeih le dawt cu aa ṭhen kho lo ka ti. Ka dawt na ti i a nawl na ngeih lo ahcun cu dawt a si lo. Ka zum na ti fawn i a nawl na ngeih lo ahcun cu zumh taktak a si lo. 23 a donghnak ah khan a timi cu annih cu ka pa nih a dawt hna lai i ka pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Ka pa timi hi a kaa cungah hin voi hnih bak a hman Jesuh nih. Cucaah cun in kan sinah Jesuh Khrih ai phuan khawh hna ding ah cun a bia kan zulh a hau i a bia kha kan ngeih a hau i a bia kha kan nunnak ah kan i nunpi hau. Nangmah thluak in tuaktan leng hlah. Pathian bia nih a chimmi kha zum ko, na nunnak ah i lak ko, i nunpi ko, a nawl ngai ko. Cu nih cun na nunnak ah Pathian na sin ah ai phuan hnu ahcun thluachuahnak cu nangmah na nunnak ah a liam cang lai. Bawipa kan sinah phuang hi a herhmi si. Bawipa kan sinah ai phuan hnu ahcun kan herhmi, kan duhmi vialte kha amah sinah a um dihmi si. Cucaah cun pakhatnak ah kan tuah dingmi cu nangmah le keimah nih ngeih kan timi cu a nawl ngeih hi si. Dawt kan timi cu a nawl ngeih hi si. Jesuh kan dawt kan timi cu Jesuh kan dawt tuk tiah kan hmurka au sawsawh kha si lo. Jesuh Khrih nih a bia a kan pekmi kan nunnak ah nifatin te ka kan hlanpimi kha Bawipa dawt cu si. Hallelujah. Bawipa Jesuh nih zeitindah ti na nupi daw na fa daw a kan ti cucu na ngeih i na dawt tikah cucu nawl ngeih cu si. Jesuh nih zeitindah ti Na nu le na pa upat hna a kan ti. Cu nu le pa cu Bawipa bia kan ngeih i a nawl kan ngeih tikah nu le pa kan upat hna tikah cucu Bawipa nih a kan fialmi kan tuah a si i cucu a nawl ngeih cu si. Hallelujah. Bawipa Jesuh nih mi ngaithiamnak a kan ti. Kanmah nih cun kan ngaithiam duh hna lo. Jesuh a nawl kan ngeih tikah cun ngaihthiam a hau cang. Cu tikah cun Bawipa nih a ka fialmi si ti i Bawipa bia kha kan i tlaih i kanmah sining kha si loin Bawipa bia in kanmah thazang a ngah lo. Zeitindah mi cu kan ngaihthiam khawh lai? Bawipa nih peh a kan fial cu tiin Bawipa kha bawmh kan hal lai, Thiang Thlarau kan sawm lai. Cu tikah cun Bawipa nih mi ngaihthiam mi bawmh hi Bawipa nih a duh tukmi si caah a Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan pek lai. Ngaihthiam khawhnak, dawt khawhnak Bawipa nih a kan pek lai. Mah ruangah kan nunnak ah a biapi tukmi cu nawl ngeih le bia ngeih le zumh timi hi kan nunnak ah kan thleidan a hau. Laimi tampi nih ngeih hi ngeih tiang lawng kan phan i nawl ngeih kan phan kho lo. Kan hmurka in zumh lawng kan phan i nawl ngeihnak tiang kan phan kho lo. Pathian bia cu ka zum ko, ka cohlang ko kan ti ko nain kan nunnak ah pakhat hmanh a lang lo. Cucu ngeih le zumh le nawl ngeih a si lo. Na nunnak ah Pathian bia kha na zumh i na cohlang i a nawl na ngeih ahcun na nunnak ah a lang hau. Hallelujah. Bawipa nih mi tangah i dor u a kan ti tahchunhnak ah. Bawipa nih mi tangah i dor u a kan ti. Cucu a chimtu cu Bawipa bia a si. Bawipa a si. Cucu aw Bawipa nih hitin a kan ti ti i a nawl kan ngeih i a bia kan cohlan tikah kan kalpi tikah kan pawngkam caah damnak a si. Kan awah tikah kan pawngkam caah thlichiat le thawhteltu kan si. Minung pakhat aa uah tikah a ti, mifim pawl nih an timi cu minung pakhat hi aa uah tikah a ti, a pawngkam i minung pahra a ṭhih hna ti si. Minung pakhat aa tangdor tikah minung pahra a damter hna ti si. Cucu zeidah naa thim lai? Bawipa nih cun tangdor nun a kan cawnpiak. I uah nun a kan cawnpiak lo. Mah ca cun in rian kan ṭuannak zongah Bawipa nih a kan fialmi cu tangdor te si. Ti i naa thim i naa lak i naa nunpi a nawl na ngeih ahcun na pawngkam caah thluachuahnak phurtu na si lai. Hallelujah. Asinain Bawipa nawl na ngaih lo i naa uah ahcun na pawngkam nih an nan rem lai lo. Na pawngkam caah thluachuah phurtu si loin chiatserhnak phurtu na si lai. A tanglei ah kan kal ṭhan lai. Filipi dal hnih Filipi dal hnih chung kha kan van zoh ta hna lai. Bible ca kin mi Filipi chung kha kan kau hna lai. Filipi dal hnih Paul nih Filipi a kuatmi si. Ka duhnak zawn te lawng ka rak rel lai. Zeitindah a ti ti ahcun Filipi dal hnih cang riatnak ah mi toi ah aa dawr i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh vailam cung thihnak kha a ti. Paul nih Jesuh Khrih a nunnak kha Filipi hna sinah tete a khaanmi si. Nangmah le keimah sin zongah Paul nih tete a khaanmi si. Jesuh Khrih a nunning cu hihi a si tiah a kan chimh. Jesuh Khrih a nunning cu Paul nih a kan chimmi cu zeitindah a si ti ahcun pakhatnak bik ah Jesuh a nun aa dawh tukmi cu mi tangah aa dawr a ti. Cun pahnihnak ah a pa nih a fialmi nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh le ti. Hallelujah. A pa nih a fialmi cu misual nang le nangmah le keimah kan sual ruangah kanmah tein zei ti awk hmanh kan sual ruangah kan i tuah khawh ti lomi kan i chan khawh ti lomi Bawipa Jesuh Khrih nih a pa nawl a ngeih i Bawipa nih a ṭih ko buin minung bantuk a si ve ko nain a ṭih tuk ko nain vailam cung thihnak lo in cun nangmah le keimah kan sual ruangah hin vailam cung amah Bawipa Pathian Fapa Jesuh a thih lawnglawng ah kan sualnak kan luat khawh caah a thih hrimhrim a hau caah khan zeizong vialte a tuar dih Bawipa nih. Mi nih thangchiatnak zong a tuar, mi nih soiselnak zong a tuar, mi nih nautatnak zong a tuar. Kan ca kan hmai ah hin Jesuh Khrih nih a tuar dih cang. Hallelujah. A tuar lomi Bawipa nih kan hmai ah nangmah le keimah nih vawlei kan nun chungah kan ton dingmi hi Bawipa nih a ton dih cang. Mah ruang kha Jesuh nih vawlei cu ka tei cang a timi kha si. Hallelujah. Mah ruangah khan pakhatnak bik ah Jesuh Khrih a nunning cu mi tangah ai dawrmi a si. Jesuh cu zeitik hmanh ah aa uahmi si lo. Jesuh nunning kan ngeih hau. Jesuh a zummi kan si ahcun a nunning kan ngeih hau. Jesuh a nun cu aa tangdormi si. Pahnihnak ah Pa nih a fialmi a dongh tiang a zulmi a si. Nangmah le keimah zong Bawipa kan i ton hlan tiang Bawipa nih bia a kan kamhmi, Bawipa nih bia a kan pekmi hika Pathian biatak hi kan nunnak ah i nunpi hna usih law lunghrinnak pakhat hmanh ngei lo tein Bawipa bia, Bawipa nawl hi ngai ko hna usih. Cu Bawipa bia na nunnak ah na ngeih i a nawl na ngeih lawnglawng ah na nunnak ah lunglawmhnak timi a ra lai. Lunglawmhnak hi amah te a ra lai lo. Bawipa bia na ngeih lawngah a ra lai. Bawipa nih tuah an fialmi na tuah lawngah a ra lai. Hallelujah! Nan innchungkhar nan fale zong hi nanmah nan duh ning in Bawipa bia na ngaih lo ahcun na duh ning in na fa in na remh kho lo. A ruang cu nangmah fanu fapa si lo. Bawipa nih an pekmi si caah Bawipa nawl na ngeih ta a hau. Hallelujah. Bawipa nawl na ngeih ta lawnglawng ah Bawipa nih rian a ṭuan ve lai. Kanmah duh ning in nu nih fale ṭhat ko kha a ngahmi si lo. Cucaah cun Bawipa kan nunnak ah ai phuan khawh nak ning ah Bawipa bia hi kan nunnak ah pakhatnak bik ah cohlang hna usih, pahnihnak ah zul hna usih, pathumnak ah ngai hna usih, a nawl ngai hna usih. Salm chungah kan hmuh ṭhanmi cu Salm 119, Salm 119 pakua pahra. Zeitindah tlangval nih thiang tein a um lai? Na nawlngeihnak thawngin thiang tein a um lai. Pakuanak chungah kan hmuhmi cu Salm hla ah kan hmuhmi cu zeitindah tlangval nih thiang tein a um lai a ti. Bawipa nangmah nawl a ngaimi lawng nih thiang tein um kho lai a ti. Bawipa hmaika ah thian timi hi kanmah tein a lenglei kan tuahsernak in thian khawh si lo. Bawipa nih thian a timi cu a nawl ngeih hi si. Cu a nawl ngeih kan ti lengmangmi cu a bia, a bia kha si. Bawipa nih a kan fialmi tuah i i nunpi kha si. Pahranak kan hmuh ṭhanmi cu ka lungthin a dih umnak in na rian ṭuan kha kaa zuam. Nihin ni ah Bawipa rian kan ṭuannak ah tah innchung khuakhar ah Bawipa nih rian a kan pek, mission a kan pek. Chungkhar ah Bawipa nih mission a kan pek. Nupi pasal a ngei cangmi vialte hna na mission cu ni innchungkhar kha si. Bawipa nih mission a timi cu nan innchungkhar kha si. Cu na mission na innchungkhar ah na thinlung dihlak in naa zuam maw? Zuamnak hi Bawipa nih hika hmun ah Salm chungah hin zuam a hau. Innchung khukhar ṭhithruainak zongah zuam a hau. Bawipa rian kan, kan ṭuannak zongah zuam a hau. Bawipa nih a hngalh dih ko ti ṭhut sawsawh in khan a ngahmi si lo. Mah ca cunin pakhatnak bik ah mino vialte nih na fanu fapa a ngeimi vialte nu le pa vialte na na fa hi Bawipa hmaika ah mi hmaika ah maw zohchun awk tlak in thluachuah hmu seh ti na duh ahcun nangmah kha pakhatnak bik ah Bawipa nawl na ngaih hau. Pahnihnak ahcun na fanu na fapa kha nangmah nih na ngeihmi a theipar kha a zun ve te lai caah khan nangmah na nunzia kha na fanu na fapa nih a zoh pengmi si caah khan nangmah cungah khan thei a tlai hmasa hau. Cu hnu lawnglawng ah na fanu na fapa sinah khan a rak luangmi thluachuahnak thiang tein a um lainak cu nangmah nih na nunnak ah nai nunpimi nawlngeihnak cu a theipar a zun ve lai. Nan fanu na fapa sinah a rak luang ve lai. Rian a ṭuannak zongah nawl a ngaimi hna cu aho paoh nih an duh hna. Company hmanh ah nawl a ngaimi company hmanh ah an duh ahcun zei ruangah dah Bawipa nih a duh lai lo? Kanmah minung thluak hmanh in tuak khawhmi si. Company rian kan ṭuannak hmanh ah supervisor le manager hmanh nih nawl a ngaimi cu an duh hna cu. Mah ruangah kannih zong Bawipa nih a kan harmi cu dawt timi cu ka fanu ka fapa vialte hna kan in dawt tiah nan ka ti lengmangmi a si lo eh. Dawt timi cu ka nawl nan ngeihmi hi si tiah Bawipa nih a kan chimhmi cu si. Hallelujah! Pahranak ah khan a tanglei ah khan na nawlbia kha zul loin ka um nakhnga lo ka bawm a ti. Bawipa a bia kha nifatin te kan nunnak ah kan nunnak checktu mu kan nunnak hmuhsaktu a si khawhnak ding caah thla kan cam hau. Bawipa na bia rak ka cawnpiak, na bia influence rak ka tuah, na bia i ka nunnak ah hin Bawipa rak ka cawm law lam ka hruai tuah. Bia ṭhalo ka chim lo nak ding caah rak ka bawm tiin Bawipa kha bawmh kan hal a hau, thla kan cam hau. Bawipa kai tangdor kho lo, Bawipa kai tangdor khawh na dingah rak ka bawm. Keimah cu aa uah tukmi nu ka si, aa uah tukmi pa ka si. rak ka bawm tiah kan hal tikah cu Bawipa nih thil ṭha a halmi cu pek loin um hnga maw tiah Johan chungah a ti. Cucaah cun Bawipa kan hal tikah thluachuahnak kha si loin ka pa thluachuah tampi rak kan pe kha si loin kan nunnak ah Bawipa Jesuh nun kan ngeih hmasa khawhnak dingah tangdor nun kan hal lai. Bawipa bia zumh khawhnak, Bawipa nawl ngaih khawhnak kan hal lai. Cu lawng hmanh si loin zeidah kan hal rih lai? Pathian bia lunghring lo tein lungawṭawmnak ngei lo tein kan cohlan khawhnak dingah cu zong cu bawmh hal hau. Hika chungah hin kanmah Sunday school kan tawnmi te he tete khan ka duhmi um. Atu ah hin khep hmaizat ah kan tuah cang lai. Kan nu le kan pa bawmh hal kan in duhmi hna cu nan chaw le va nakin kan herh deuhmi cu nan thlacamnak lungkek kuai in thlacam kha kan herh. A ruang cu na fanu na fapa hi billion zong an cawk khawhmi si lo. Na nun na fanu na fapa ai thlen khawh nak dingah kanmah siasiar zong nih kan bawm kho lo. Mah ruangah cun nu, nu le pa nih kekkuai in Bawipa khan bawmh na har tikah cun Bawipa nih na fanu kha pakhat te bia a chim a ngeihnak hmang zong aa thlen khawh. Hallelujah. Cucaah cun in atu i camp ah hin a dangdang na kan bawmh khawh lo zongah rian na ṭin bak in rian na ṭuan pah zong in thla thlacamnak rak kan bawm u. A ruang cu kan naule nih Pathian dawtnak an theih ahcun zeizong vialte hi mu a hrampi an, an i dawm cangmi a si. Pathian an theih ahcun nulepa ṭihzah nawlngeih zong anmah te an thiam cang. A ruang cu Pathian bia um dih cang. Mah nun zia kha an ngei cang. Pathian dawtnak a hngal lomi cu zei bantuk a zia ṭhat zongah a puang te lai. Pathian dawtnak a theimi cu nulepa dawt zong an thiam deuh. U le nau dawt zong an thiam deuh. Mi tang dawi zong an har lo. Mah ruang khan foundation cu Pathian dawtnak theih kha si. Mah ruangah na fanu na fapa nih Bawipa dawtnak kan naule vialte nih an co khawh nak dingah nulepa kha kekkuai tein thlacamnak rak kan bawm u. Na mit chinh theng zong a hau lo, fanu fapa ngeimi zong na mit na au bu zong khin thla thlacamnak rak kan bawm. Cun kan naule hika hmun ah a ṭhangmi lawng te an si tikah hika hmun ah zeitluk in dah a ṭhawn ti ahcun nan theih dihmi si. Siang an kainak ah khan zong in kan rak chuak timi cawnpiaktu zong um, Pathian um lo timi zong tampi um si. American ram ah hin a tam tuk. Mah ruangah khan sianginn ah khan kannih cu Sunday school cu khalat kan cawnpiakmi nai i nai cheu lawngte si cu mu. Sianginn ah cun chun nitlak an um cu a kan tei tuk cu. Mah ruangah khan nulepa nih na kan bawmh hau cang Sunday school mu. Nulepa nih rian na ṭin bak in Bible ca pakhat te zong kha von relpi. A ruang cu Pathian mi cu a nungmi si cu. A nungmi si caah khan a nunnak khan ni khat ah maw rian a ṭuan te ko la. Mah ca cun mah camp ah hin Bawipa sunparnak a langh khawh nak dingah nulepa vialte nih Thiang Thlarau bawmh hal hna usih thla cam hna usih law kan camp ah hin Bawipa sunparnak a lang ko lai. Minung pakhat nunnak ai thlenmi hi a phu tukmi si. Tangka tampi kan dih zongah a phu tukmi si. A ruang cu phaisa cawk awk a ṭha lomi kan thlarau hi Bawipa nih vawlei chawlava cawk awk a ṭha lomi si tiah Bawipa nih a ti. Mah ca cun minung pakhat nunnak ai thlenmi hi vok hmanh in lawmhpi phu si. Bawlung kan chuih i bawlung teinak kan hmu i lawmh kan lawmhpi bantukin kei cu Pathian dawtnak a theimi hi lawmhpi phu si ka ti. A ruang cu a nunnak atu vawlei a nunnak a seh a thih tiang kha amah khan nunnak a ngei cang. Mah ca cun ka bia ka fun lai i dawt kan timi sullam cu nawlngeih hi a si tiah Jesuh nih hika hmun ah fiang te a chim. Dawt kan ti lengmangmi cu a nawl ngeih hi si. Cu a nawl ngeih kan timi cu Pathian bia kan zumh i kan cohlan nifatin te kan nunnak ah ka kan hlanpi mi kha nawl ngeih cu si. Hallelujah! Zulh kan timi le zulh kan timi le ngeih kan timi hi kanmah Laimi nih cun kan ṭhen tuk lo. A biafang aa khatmi in kan nunnak ah khan kan i fiang tawn. Asinain aa dang tuk. Zulh timi cu obey ka timi kha si. Kanmah nih bia ngeih kan timi tu kha cu atu ka chimmi na ngeihmi zong hi ngeih cu si ko. Asinain na zulh lo ahcun cu obey si lo. Na zulh tik tong a tak i na nunpi tik lawngah obey a si. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh nangmah le keimah nih kan dawt khawhnak ding ahcun a lam lamdang a um lo. Jesuh kan dawt ve khawhnak ding ahcun zeidah a um ti ahcun a nawl kan ngeih hau. Cu a nawl ngeihnak cu a bia a kan chimhmi kha kan nunnak ah i nunpi i zulh i karhlanpi kha a si. Hallelujah. Khrihfabu rian kan ṭuannak zongah chungkhar mission rian kan ṭuannak zongah kan thinlung dihlak in zuamnak lungthin ngei hna usih. Cu aa zuammi hna nun ah cun Bawipa ai phuan. Bawipa bia a ngaimi, Bawipa nawl a ngaimi hna nunnak ah Bawipa Jesuh ai phuang. Hallelujah. Kan chimmi vialte Bawipa nih thar in thlu a kan chuahpiak ko seh.